صوت الحرية. Wagi d Ṣut Lḥuriya i ken-isiwlen deg Transworld Radio Monte Carlo. Ḥessiset kul ssebt ɣef lweqt-agi i wayen i ken-d-iqqar Ṛebbi deg wawal-is. Ad tissnem tidet, tidet ad ken-terr d iḥerriyen. Nnuba-agi tettusemma Ṣut Lḥuriya. Ɛni ila win iḥessisen iḍ-agi inufqen ɣef wawal-agi? Cedham awal nniḍen s taqbaylit. Cedham lmuziga, lɣennat, timucuha. Teqqarem acu ɣef dima d awal Ṛebbi i nsell s nnuba-agi s teqbaylit? Yerna imkun tesɛam ccek deg wulawen-nwen ma yella d awal Ṛebbi n ṣṣeḥ neɣ d ddin n lkufar. Dayen, terwam. Berka-ken nnehwa-agi. Anezgum-nwen mačči ad tesɛum lḥuriya i d-ittak Ṛebbi, lameɛna tebɣam lḥuriya di ddunit, di tmurt-nwen, lḥuriya ara ken-yefken lḥeqq ad tḥekmem ɣef iman-nwen. Rjumt. Uqbel ara ad teqfem lpust, ḥessiset kan i wawal-agi. Imiren ruḥet ad teṭṭsem ɣef yiwen umzuɣ. Zik Ṛebbi yenna-yas i yiwen ugellid inufqen fell-as, anfaq yeɛdel s ddnub n ssḥur deg ccum-is. Win isɣaren ul-is am win iɛebden lmeṣnuɛat. Yenna-yas Ṛebbi i urgaz-nni, alaxaṭer tugiḍ ad tqebleḍ awal-iw, ula d nekk ur k-qebleɣ ara. Ad k-swexxreɣ deg umkan i heggiɣ fell-ak. Bunadem izmer ad inafeq ɣef imawlan-is, ɣef tmurt-is, ɣef ddula, ɣef Ṛebbi. Lameɛna win illan d amnafeq, ijebbed kan lehmum f iman-is, ulac lbaraka deg nnfaq. Ccer ad yuɣal ɣef uqerruy-is. Imnufaq qqaren, acu ɣef nettwaɛfes, acu ɣef ur nettwessin ara gar leǧnas n ddunit? Iyyaw ad nuqem iman-nneɣ isem, iwakken ur nettuzuɛ ara ɣef wudem n lqaɛa. Ittwakteb deg taktabt n laṣel n ddunit, tasuret 11. Zik ala yiwet tmeslayt d yiwet lhedra i yellan ɣef lqaɛa. Medden nnan deg way gar-asen, iyyaw ad nuqem lajur, ad t-neqqed di times. Ɣur-sen lajur deg umkan n udɣaɣ, lqir deg umkan n teɣmert. Nnan iyyaw ad nebnu temdint d ssumɛa, iɣef-is ad yaweḍ s igenni. Ad nuqem iman-nneɣ isem iwakken ur nettwezziɛ ara ɣef wudem n lqaɛa irkul. Iṣubb-d Sidi Ṛebbi ad iẓer temdint d ssumɛa-nni bennun warraw n yergazen. Dɣa inna Sidi Ṛebbi, atnaya d yiwen lǧens ɣur-sen ala yiwet tmeslayt. D ayagi ay bdan xedmen. Tura, kra ɣef ara ɛewwlen, ulac ayen ara uqḥen. Iyyaw ad nṣubb, ad nessemxilef tameslayt-nsen, iwakken yiwen ur ifhim tameslayt n wayeḍ. Iwezzeɛ-iten Sidi Ṛebbi, ssinna ɣef wudem n lqaɛa irkul, dɣa ǧǧan lebni n temdint. Daymi semman i temdint-nni Babil, alaxaṭer dinna i yessemxalef Ṛebbi tameslayt n lqaɛa irkul, dinna i ten-iwezzeɛ Sidi Ṛebbi ɣef wudem n lqaɛa irkul. Bunadem izmer ad iheggi leqsed, lameɛna ḥaca ma iqbel-it Ṛebbi ara yerbeḥ, ara yesɛu lebɣi-ines. Nesla deg wawal-agi i neɣra ɣef ssumɛa i bnan irgazen n zik, Ṛebbi izmer ad iwezzeɛ lmeqsud deg win ur nteddu ara yid-s, deg win inufqen fell-as. Ddnub iɣleb akk medden, ddnub isɛem-as udiɣen, isaweḍ-d lḥukuma ɣef imednuben merra. Seg igenni Sidna Ɛisa, yusa-d yezdeɣ di ddunit-a, yeɛteb ɣef ddnub-nneɣ, asmi yemmut ɣef usɣar. Acu ɣef yeǧǧa ad imas, ayen yesɛa zik ɣur baba-s. Ɛlaxaṭer iḥemmel-aɣ, ibɣa leslak-nneɣ. Iǧǧa kul imnen yis, wid iqeblen awal-is. Sidi Ṛebbi ad ten-isellek, Sidna Ɛisa ad ibarek. A Sidi Ṛebbi lɛalamin, uqem aṭas lmumnin, gar wid llan di tmurt-a, ad amnen s Sidna Ɛisa. Sfulun imdanen, deg uɛdaw sellek-iten, ḥkem deg ulawen-nsen, iwakken ad k-ɛeǧben. Sekcem-iten deg ubrid lɛali, ad awḍen ɣer igenni. Ɛfu-yasen ddnub merra, ɣef udem n Sidna Ɛisa. Iyyaw ad nemxeṣṣem, i yenna Sidi Ṛebbi. Ma tedwɛam s wul yelhan, ad teččem lxir n tmurt, lameɛna ma tɛuṣam, tellam d imnufaq, ad ken-yečč ujenwi. Ma ssiyat-nwen ttilim am lqermez, ad uɣalen d timellalin am udfel, ma tendmem. Lameɛna imnufaq d imednuben ad rrẓen s dukli, wid iǧǧan Sidi Ṛebbi ad mmten. Ṛebbi ibɣa ad aɣ-yessefhem deg imeslayen-agi belli nndama teswa akter ɣur-s wala nnfaq. Dɣa d nndama i yettawin lbaraka. Ila lweqt deg tudert n Sidna Dawed, imi idneb nezzeh, ittu iberdan n lḥeqq. Lameɛna s leɛqel yuɣal yendem, ideɛɛu Ṛebbi s taẓallit-agi. A Ṛebbi, ḥun fell-i s ṛṛeḥma-k, s lḥanna-k tameqqrant mḥu ddnubat-iw. Sired-iyi merra, kkes lbaṭel-iw, ṣfu-yi si ddnub-iw, alaxaṭer ɛeqleɣ xeṭṭu-inu, ddnub-iw dayem zdat-iyi. Denbeɣ fell-ak, fell-ak weḥd-k. Xedmeɣ ayen yellan d ccer ɣur-k. Armi ara ttwaɛeqleḍ d aḥeqqi mi ara theddreḍ, d ṣṣeḥ, d ṣṣafi mi ara tgezmeḍ. Aql-iyi luleɣ di lbaṭel. Yemma turew-iyi-d di ddnub, lameɛna tebɣiḍ tidet deg wul. Ihi sekcem lekyasa zdaxel n yiman-iw. Ṣfu-yi s ẓẓufa, dɣa ad ṣfuɣ. Sired-iyi, dɣa ad mluleɣ akter n udfel. Xebber-iyi lferḥ ameqqran, dɣa ad ferḥen iɣsan-nni terẓiḍ. Qleb udem-ik seg ddnubat-iw, meḥḥu akk lbaṭel-iw. A Ṛebbi, xleq deg-i ul yeṣfan, ɛawed deg-i ṛṛuḥ iǧehden. Ur iyi-ḍegger ara mebɛid ɣef wudem-ik, ur iyi-tekkes ara ṛṛuḥ-ik iqedsen. Err-iyi d lefṛaḥ leslak-ik, ɛawen-iyi s ṛṛuḥ lebɣi lɛali. Ad sseḥfḍeɣ iberdan-ik i yimcumen, imednuben ad uɣalen ɣur-k. A Ṛebbi, a Ṛebbi, leslak-iw, mneɛ-iyi seg idammen ineɣlen, dɣa ad iḥmed lḥeqq-ik iles-iw. A Sidi, lli icenfiren-iw, dɣa ad iberreḥ uqemmuc-iw s leḥmadi-k. Alaxaṭer ur tferḥeḍ ara s timezliwin i wakken ara k-tent-fkeɣ. Ur tḥemmleḍ ara timezliwin yerɣan kamel. Timezliwt a Ṛebbi d ṛṛuḥ yerrẓen. A Ṛebbi, ur tḥeqqreḍ ara ul yerrẓen yendmen. A Ṛebbi, xleq deg-i ul yeṣfan, ɛawed deg-i ṛṛuḥ iǧehden. Ay imnufaq ɣef lḥala-nwen, Ṛebbi yeqqar-awen iḍ-agi, ɛni tettqellibem leḥwayeǧ timeqqranin iman-nwen? Ur ten-ttqellibet ara. Qelbet-d ula Ṛebbi, leɛfu-ines, lḥeqq i d-ikkan sɣur-s, dɣa irkul leḥwayeǧ-agi ad awen-ttunefken s zzayed. A Sidna Ɛisa, bɣiɣ ad safuɣ merra, bɣiɣ nezzeh ad tazdeɣ deg wul-iw tura. Sufeɣ aɛdaw-inu d ddnub irkul, sired ul-iw am udfel ad imlul. Sired ul-iw dɣa ad Ɣef ixemmimen-iw ad tḥekmeḍ, d kečč i yi-ifdan, telliḍ d Ssid irkul. Ssired ul-iw am adfel ad imlul. Ssired ul-iw dɣa ad imlul. Ssired-iyi merra ad ṣfuɣ irkul. Ittwakteb deg wawal Ṛebbi, ma yella walbeɛḍ deg Sidna Ɛisa Lmasiḥ d lxelq ajdid, leḥwayeǧ tiqdimin ɛeddant, atentaya leḥwayeǧ akk uɣalent d tijdidin. Ayagi akk ikka-d sɣur Ṛebbi i aɣ-ifran nekkni yid-s s Lmasiḥ, i aɣ-d-ifkan lxedma n ferru. Imi yella Ṛebbi deg Lmasiḥ, ifra at ddunit d yiman-is, ur asen-iḥseb ara ssiyat-nsen i medden, yuqem deg-neɣ awal n ferru. Ihi, ɣef Lmasiḥ i nxeddem lxedma n yimceggɛen amzun isḥellil-aɣ Ṛebbi yis-neɣ. Nettḥellil-iken s yisem n Lmasiḥ, frut kunwi d Ṛebbi. Win ur nessin ara maḍi ddnub, Ṛebbi irra-t d ddnub f ddemma-nneɣ, iwakken ara nuɣal yis lḥeqq Ṛebbi. Imi nxeddem jemɛi, nḥell-iken, ur tqeblem ara nniɛma Ṛebbi f ulac, alaxaṭer iqqar-d: "Deg lweqt meqbulen, ḥesseɣ-k, deg wussan n leslak, ɛawneɣ-k." Ataya tura lweqt meqbulen, ataya tura wass n leslak. Daymi d-inna Ṛebbi: "Ffɣet si gar-asen, ɛezlet iman-nwen," i yenna Sidi Ṛebbi. "Ur ttnalet ara ayen yumsen, ur ttilit ara d imnufaq, dɣa ad ken-qebleɣ. Ad iliɣ d baba-twen, ad tilim d arraw-iw," i d-inna Ṛebbi Uzmir. Ar tura, nefka-yawen ladras di Spanya, anida ara tceggɛem tibratin-nwen. Ulama ddeqs i iketben, nebɣa tura ad nbeddel ladras iwakken ad ishel fell-aɣ lxedma ujaweb. Ncallah ad yuqem diɣen fell-awen. Ma yeɛjeb-awen nnuba-agi, ketbet-aɣ i ladras-agi: Boîte postale 102, 38 Grenoble, France. Ad ɛawdeɣ s teqbaylit. Tabwaṭ n tibratin 102, 38 Grenoble, France. Ceggɛet-aɣ ladras-nwen, dɣa ad ken-nceggeɛ kra n tektabt s teqbaylit neɣ s taɛrabt neɣ s tefransist. Ḥessiset mkul ssebt ɣef lweqt-agi i ṣṣut lḥuriya s teqbaylit. Ad ken-ibarek Sidi Ṛebbi.